panjai kitai. Ya, tabi peninga mayuh. Baka selama aku datai baru nampung cherita Empulu ke sekali tu nya berengkah ari tusun ti ke 132. Kita udah ninga ke raban sida ti berikan ke betuai ke ayum ba nanga Sungai Daun malam nya. Lebuh ayum ke pansut kemi malam nya dia iya peda ke ular meresian datai ari ai Sungai Daun. Ular nya lalu niki ke pantai ngerayap nuju ayum ke bediri enda jauh ari api ba mua langkau sida iya. Laban ayum tu tadi enda ngelala ular nya dia iya enda entu takut iya meda ular meresian nya tak nuju iya. Kira sedepa lebih entara seduai iya dia ular nya tadi tak ngetu. Pala iya jejengau lalu dilah iya pan jelar-jelar. Meda ular nya tadi tai ngetu dia ayum lalu besampi iya. Agi ingat kita utai ke disebut ayum lebuh nya lebuh iya ke besampi nya tadi. Iya enda ngasuh ular nya ngeregau sida iya. Laban ne tebal agi orang ke enggau iya nya tadi agi nembiak magang enggai ke sida nyata takut. Baka nya meh ko sampi ayum nya tadi. Lebuh iya udah mulai nama nya kediri baru ngagai langkau dia ayum nyau ngasai kediri nyau ka tinduk iya. Bala iya bukai lima iku enda lama udah tinduk. Iya meh ayum tu baru ngali kediri dia deh sawing pan angkat ka kemi. Ari nya ayum tu tadi lalu madah ke iya enda nuju tempat ke alai ular meresian nya mulai kediri ngagai petang ngagai belakang langkau sida inya deh. Ninga iya ayum enda ngasuh iya kemi tunga ke iya dia. Tudah Sawi lalu irau endar ati iya laban Ayum nadai madah ke kebuah iya kena ngasuh Sawing tu kemi ke iya. Ninga munyi nya tudah Sawing pan enda ga kemi ngagai endur kena dasuh Ayum nya tadi. Ka bisi buya geli ati Sawing tang enda ga iya nyengala takut. Ayum gali ba mua langkau. Iya nya tadi alai iya ngerebah kediri alu tinduk. Beda untu mangai lama iya udah mejam ke mata dia dia ayum tang lalu bemimpi iya nya tadi. Dalam mimpi iya dia ayum endang sigi asai ke duduk ba mua langkau sida nya benung ngeraut wi ga iya. Sepi iya dalam mimpi iya dian nya. Bala iya nadai ayan dalam mimpi iya. Sekali mih merening ngagai tebing Sungai Daun dia iya meda siku orang datai ngena perau ari ulu Sungai Daun. Orang nya tadi lalu sangkai. Meda orang nya bisi datai dia, Ayum lalu ngetu ngeraut ui. Udah iya nanchangka perau, orang nya lalu niki tebing lalu bejalai ngagai langkau. Orang nya umbas iya pemesai bebuk panjai mayuh ukir daripada ayum. Iya lalu ngelalu ke orang nya. Uhh lalu ngah tama kitu keh pia ku ayum. Au pia menggal ku orang nya nyaut iya. Seduai iya pan lalu betunga sambil berandau dia. Nyangka meda ayum nya lalu enda nanya ka pejalai iya enggau nanya ka sapa iya. Dia orang nya tadi lalu bejaku enggau ayum. Tu pia ga enggau aku tu. Enggai nyadi enda madah kediri enggau kebuah aku ke datai kitu ngagai dek. Buat Bungai Nuing ke madah ka aku kita sebuat bisi begiga tunga kitu. Nya alai ninga nya aku lalu nurun dasuh iya seraya ke ngabas pengawa kita. Bala kita serumah ke bukai ke begiga ke kampung kin udah mulai kediri magang orang. Sida iya mayuh bulih jelu babas. Benung ngintu utai ke ulih sida iya mah kita serumah nya diatu. Nyadi kita pia ku enggau nadai utai dikirau ke kita, kita pan bisi meh utai ulih kita. Udah kita temu ngabas pukat ginti rawai enggau ginti lelabi ke ditani di tadi, kita lalu mulai kediri anang rindang agi. Enggai ke dek enda ngelala ku enggau aku tu pungga ke digela orang Bujang Puntang Medang. Lebuh pengawa Igat Lansam seduai Empulu ke jadi nikah diri melaki bini enda lama agi, bisi kami datai ila enggau. Pia dek ku Udah nya tadi bejaku enggau iya. Taja pia kita enda ulih meda kami tang kami ulih meda kita. Anang irau enggau. Barang sapa kita ke manah mimpi lalu nemu ngintu diri bisi bulih utai ila. Tang sapa kena nemu ngintu diri sigi enda dipeda kami. Nya alai nuan lebuh maya rami nya anang sekali-kali nuan ngena utai chelum. Sirat ti bisi ngena sirat kesumba. Lalu ba pala di nya tadi belit ke di labung kesumba ga. Ti kita serumah ngerara di anang munyi jenuh aja. Naka tu aku ulih berandau ngudi unggal. Aku nadai meri kita utai bukai tang semina utai ke ulih kita lebuh ke begiga sekali tu endang ari aku magang. Mupuk dulu aku unggal Ayum. Pia ku Pungga bejaku enggau Ayum dalam mimpi iya. Agi ka Ayum berandau enggau Pungga tang iya alu lesap udah ke madah kediri mupuk nya tadi. Ayum palut dani. Tak asai ke ukai mimpi sepi iya ke betemu enggau Pungga nya tadi. Tak asai ke amat amat sepi iya. Ayum malut tani udah nya tadi. Lebuh iya merening ngagai tugung api sida ke ba mua langkau dia iya meda api nya nyau baka ke deka padam. Iya lalu angkat lalu nugung ke kayu baru ngagai api nya. Malam maya nya sigi udah masuk maya dini hari mabu. Ayum lalu berunding ke mimpi iya nya iya ke betemu enggau pungga nya tadi. Iya lalu enggai tinduk agi. Nganti ari ketawas dia iya nampung pengawa iya ke ngeraut wi nya tadi. Nyadi sida bukai bala sida nembiak nya tadi agi tinduk magang. Nyau kelama-lama udah nya dinga iya lalu chapuh ga munyi nyawa empeliau ba bukit ulu Sungai Daun. Ayum lalu ingat ke pesan kena ngasuh sida iya munuh jelu empeliau enggau kijang. Eh, munyi dia meh kita empeliau enda kami ngachau kita dah. Pia ku Ayum bejaku kediri. Enda berasai da nya tadi, dinga nyu chapuh ga munyi bala burung dalam kampung. Nanda hari tadi nyau deka tawas teberingkas siang. Nyadi bala iya bisi nya udah danui, bisi nya bedau ga kedua tadi. Sawing tu siku ari sida iya ke dulu dani. Meda ujan lalu bedau ke kebut, dia deh Sawing lalu nempap betis iya. Eh, umas nyungga nyu tawas hari tu ah. Dani! Pia ku Sawing. Tudah ujan pan nyu demuh degerak Sawing nya tadi. Akai, ngachau amat deh enggau lalu uyang. Tang achau aku benung bemimpi. Tang baru ka nyentuk mimpi aku tadi iya lebuh andi ke nempap ti aku. Ku tudah ujan. Deh nama mimpi deh enggau? Pia ku saut iya. Eii mar ditusi. Laban kenyau degerak adi tadi. Mimit da dina achau aku nyentuk apus mimpi aku pia ku ujan. Enda ngawa nyunggal. Asal iya ukai mimpi ke jai tauka ukai mimpi rawan. Pia ku Sawing nyaut iya. Ukai enggau ukai mimpi jai tauka mimpi kena manah. Tang ba sayau amat lalu enda sangkai mimpi aku nya. Pia ku Ujan. Nadai bukai nya unggal. Ngayuh pukat tuai nya bulih utai ke besai agi sereta mayuh pia ku Sawing nyaut Ujan. Ninga seduai iya berandau bekelukau tadi dia sida bukai parlu dani magang nih. Nih bisi kenyap bala kita pia ku Ayum nanya bala iya. Nyadi iya nadai ninga sawing seduai ujan ke berandau ke mimpi ujan iya kena nyentuk tadi laban iya ke benung nugong ke kayu ngagai api sida iya ke nyuka padam ba tebing ai nyin. Ujan ke mimpi nya tadi enda nyentuk ketegal ke nyau ditempik sawing ba betiah iya. Enda munyi tudah ujan. Bala sida bukai madah kediri nadai mimpi nya nya malam nya. Bah, tanggal ka periuk kitai. Udah bebelan agi kitai lalu ngabas utai ke Ditani kitai lemai kemari, pia ku Ayum. Ninga nya sida perlu begau nanggar ke periuk sida iya. Lalu lauk sida lemai kemari pan tanak baru. Bala ke enggau iya begiga nya tak sikar magang bala sida nembiak nya dah. Nadai tentu ulih dasuh ngereja pengawa. Iya masih udah mansau sida perlu berenah lalu belabuh makai. Kenyang meh sida sebuat makai pagi nya taja pan hari agi tumu lauk endang sigi udah sedia laluh sida ke lemai kemari. Udah sida tembu makai semua utai udah ga dikemas magang dia ayum perlu bejaku ga. Nah udah tu negi kitai napat ka utai ke tani kitai lemai kemari udah tembu kitai sama mulai kediri baru ditu alai kitai beranti anang lalu mulai kediri dulu ne tau enda beranti ba langkau kitai tu pia ku ayum jaku enggau sida iya. Au pia maya kami tu nitih ka penemu di magang tu ku sida nyaut iya. Ari maya nya sigi nyudah tawas endar. Ai Sungai Daun baka ke bisi kemai mimit engka dulu iya din enda bisi ujan. Udah nya sida sebuat lalu ngutun barang sida iya ke ditinggal ke ba langkau nya tadi. Udah semua barang sida ke tinggal nya diadu ka diutun sida manah-manah sida sebuat lalu mupuk betepan ngagai perau. Laban deka ngabas ginti rantai ngabas pukat enggau ginti labi iya ke retan sida lemai kemari. Sida sebuat lalu napatka perengka ke ditan diri empu semua mujur magang. Ginti rantai ke retan sida ku jerita nyau ka tiap mata bulih ikan. Tebal agi ikan ke ulih ginti rantai nya inya ikan lajung enggau labang sereta enggau baung. Pia ga pukat ke retan ujan seruai sawing semua pukat ke bisi retan seruai bisi empat iti. Enda nemu nusi agi mayuh ikan iya ke ulih pukat seruai empat iti nya. Enti dikira ngena jam baka ke diatu dengka bisi ka menua jam sawing. Seduai ujan ngulih ke ikan iya ke ulih pukat seduai empat iti nya. Aaa udah sida ngabas aaa ginti rantai sida perlu nguing ngagai ginti lelabi iya ke retan tadi. Enda mega jauh ginti lelabi ari endur sida ke nani ginti rawai ne tadi datai sida ba ginti keterubah iya peda sida tendu ari tali. Ooh. Enda tegu orang ginti kitai nyigat, pia ku Ayum. Bala iya enda munyi. Datai ba ginti nya tadi, Ayum lalu narit tali iya. Peda te enda tegu utai. Umpan iya deh meruan ba mata ginti nya. Ginti nya lalu dibuat iya. Udah nya sida mindah ngagai ginti ti kedua. Peda diau diri ga tali ginti nya. Baka nya tadi ga. Ginti nya pan enda ditegu utai. Nama agi tua tu tak nadai utai mansa. Pia ku Ayum bejaku enggau nembiak ke enggau iya nani ginti nya tadi. Nyadi semua ginti ke retan seruai bisi lima iti. Mata ginti enggau tali iya sigi besai magang laban endang ngarap ke utai ke besai deh ulih ginti nya. Mindah ga sida iya ari ginti iya kedua nya tadi sida perlu endur kili agi ngili ke Sungai Empelanjau. Iya menyau semak ginti ketiga dia sida meda randau ke medu kalai ayum nanchang ke ginti nyata begusak. Nya bisi nyangkut ginti kitai nyigat pia ku ayum. Iya meh sida datai ba randau ke medu kalai nanchang ke tali ginti ne tadi dia sida meda tali ginti nya terit penapat. Ayum lalu ngambi sereta narit tali ginti nya sepi iya terit amat. Asai ke ditanchang ke ba tunggul. Tarit enda bekinsit. Nyung laban sepi iya. Apu asai ti gat iya asai tu. Ji sangkai ke tebing perau kitai tu pia ku ayung. Sida parlu nyangkai kediri agi tebing sungai ne tadi. Udah nya iya lalu terjun ke ai sereta lalu narit tali ginti nya. Tarit iya penapat inat sepi enda enggau bekinsit. Tang ngelaban sepi iya. Nyepi utai asai nya tadi dia ayum nya tusah ati iya bekeni iya ngulih ke utai ke makai ginti nya. Iya sigi nadai nyangka utai bukai sigi lelabi tang enda nemu ni nangka pemesai lelabi nya. Kira iya enti tak Agi ka menua jengkal kerubung kering iya enda lelabi nya ba lekat amat baka nya ditarit. Nyadi bala ke enggau iya sama enda nemu utai nya nya laban sida nyegi biak magang. Sida nya tadi uhh sida bukai ke ngetan pukat ngetan utai bukai nya tadi semua nya begempung dia sida iya laban orang udah dabas magang. Ayum pan nyau nadai daya nadai nemu kira iya baka ni iya narit lelabi iya ke ulih ginti nya. Meda baka nya dia siku ari sida ke enggau iya dia laban ke deka amat betundi enggau orang bukai lalu bejaku ari perau sambil bungah. Nadai nya macham daya ende ga selalu pereman sebelah utan sebelah kampung enda patut dek nadai penemu aya. Kami tu anang dek ngarap ka. Tepantai ke dia penemu dek enda aya. Pia ku nembiak nya bejaku sambil ketawa bungah enggau aya iya ayu. Adai pa ku tu nemu igat ne. Adai kala nuntut utai munyi kudi nya ti tak puchau murun tu babas ke deka ngachau kitai maya kitai ke tanah baka tu. Nemu ga ku mimit igat. Ku tudah Ayum. Nyadi Ayum tu amat munyi ku nembiak nya tadi iya mayuh penemu dikembuan iya. Tang enda nemu ni bagi ke tau dikena iya ngulihka labi nya. Nyau kelama-lama udah nya dia Ayum nyu tingat ke iya bisi belajarka puchau pengelembut tulang ulih iya ari siku tuai bugau di sepiak nyin. Tang laban kena kala diuji ke ngelama tu, dia pedis ga ngingat ke leka puchau pengelembut tulang nya tadi. Enti ngena puchau nya ka ulih labi tu ngelembut kediri. Asai pia ku. Pia ku Ayum bejaku dalam ati iya. Nya meh tudah Ayum bendar amat ngingat ke leka puchau nya. Enda ga leka nya panjai tang laban ke lama enda besebut. Dia iya nya tadi ka sesarau nyebut puchau nya. Ayum diri bai dia, jari iya agi nan ke tali ginti nya. Lebuh nya dia sida ke ba perau lalu tepeda ke ular datai ari ulu lalu nuju sida iya pia. Nya meh sida nyu begau meh sida takut meda ular nya mansang semak ke semak. Ayum lalu malik ngagai ular nya. Peda te baka ular meresian ke dipeda iya demalam ne. Meda baka nya meda uhh nama nya tadi bala iya nyu takut meda ular nya dia ayum baru ngelara sida. Ooh anang meh kita begau da enda iya nganu kitai. Ti kita tak begau ne agi nya iya ke deka mansang ngagai kitai. Lalu baka kumbai iya ngelaban iya. Pia ku Ayum bejaku ari iya ke bediri ba ai enda jauh ari perau nya tadi. Ninga iya ngerara sida, bala iya empa jenuh. Tang dalam ati iya din, iya nya ka bisi tetakut lah. Ayum lalu malik ngagai ular nya. Iya enda ke kebut taja jari iya agi ngenan ke tali ginti labi nya tadi. Maya nya Ayum ngasai ke utai ke lekat ba ginti nya nyau enda ke kebut agi. Laban iya ke ngala ngelala ular nya ular meresian, dia iya nemu nya meh orang ke datai berandau enggau iya dalam mimpi iya demalam. Iya lalu besampi dalam ati iya lebuh iya merening ngagai ular nya. Unga punga ti nya deh aku minta tulung deh narit utai iya ke lekat ba ginti tu. Narit iya ke pantai kami sekaban enda nemu jalai narit lalu mantai ke iya ngagai perau kami. Pia ko Ayum besampi dalam ati iya. Maya nya ular nya nyau mapu-apung ba ai. Enda mindah. Pala iya lalu ke kitau merening ngagai sida. Ayum lalu nyembur ka ai ngagai ular nya. Udah disembur Ayum ngena ai dia ular nya lalu nguing kediri ngagai tanah seberai sepiak nyin. Datai ba tebing seberai nyin, iya perlu niki ke pantai sereta lalu nadai dipeda agi. Sereta ular meresian nya tadi nadai dipeda sida iya agi ba tanah seberai nyin, dia ayu lalu narit tali ginti nya baru sepi iya. Nya enda ngelaban agi utai nya tadi. Utai nya tadi nyau asai ke mansang ke tebing. Ngagai perau sida iya. Meda baka nya Ayum lalu narit tali ginti nya ke tebing ke. Nya meh bala iya ke ba perau sama enda munyi. Enda lama udah nya peda sida tali ginti nya lalu terus dibai utai nya nuju perau enda jauh ari luan perau sida nya tadi. Ku cherita no enda lama udah nya deh. Peda siku labi tak lalu nyungap semak luan perau sida iya. Pala labi nyangka bisi uhh mesai pah ku jerita nya. Nya pansut baru jaku pengulu ditu mesai pah pengulu. Ingat kita iya kena pansa kitai dulu agi ari tu neh. Iya. Udah iya nyungap mansut kepala iya dia labi nya pen lalu terus ngerayap ngagai pantai tebing ai nya. Udah tubuh iya ayan baru sida iya meda lelabi nya. Tan aka iya au pemesai-mesai besai penapat lelabi nya tadi. Iya nyau ngasur kediri ngagai tebing sungai nya. Kerubung kering iya engka bisi lima jengkal ukai nyengkaum kapir iya nya. Lama sida sebuat bayam pemesai labi nya. Lelabi nya tadi lalu enda mindah ba tebing ai dia. Mata iya ke kusap merening sida iya. Ayum lalu bejaku enggau bala iya. Neh, kati kitai nanggung labi tu dalam perau ikan? Ku iya. Sida sebuat nadai nyaut, nadai munyi siku. Ti kitai enda tetanggung ke nya simpan ngagai perau kitai. Enda dibai kitai meh labi ti ga. Ku iya madah ke bala iya sida sebuat lalu sama perening pangan diri. Siku ari sida sekaban ke dia lalu bejaku, Aku terus terang aya ngambi nyamai dinga enti. Aku tu nadai tulang tu ngangkat ke nya. Sama ngiga jalai meh kitai. Aku enda setuju ninga ke labi tu. Nganu orang di rumah din ti kitai madah ke sida iya pasal labi tu ti sida iya nemu pemesai labi tu. Tak berunding meh kitai bekeni kitai nanggung iya dalam perau pia ku nembiak nya bejaku. Amat ko deh nyakih. Aku sigi setuju endar enggau penemu deh nya. Tu pemesai enggau penuai aku deh enda kala aku meda di menua tu. Lebih agi kitai serumah tu ku udah kala bulih labi bangat ngemesai baka tu. Pia ku siku agi sida iya ke enggau dia tadi. Nyadi ayum mengkang enda munyi. Iya agi ningaka penemu bala iya. Lelabi nya tadi lalu enda ke kebut semak luan perau sida dia. Nyau baka ke ngereman. Sida sebuat sama temati ke utu berundingka baka ni nanggung lelabi nya nepu iya ke perau. Nyentuk ke tudah ayum pan nyau suntuk penemu. Nadai daya nadai kira. Iya endang nemu bala sida ke enggau iya nya endang sigi ngarap ke iya magang ngulihka penemu ngiga jalai ngangkatka labi nya ke dalam perau. Ayum lalu ngambi telap sara insap iya. Sambil iya nginsap nya dia tudah tuai enggau naka ulih mega iya nya tadi ngiga jalai ngena tudah anak penemu iya ke dikemisi ke iya nanggung lelabi nya ngagai perau. Benung iya ke nyirut-nyirut ke insap daun gentu ne tadi dia ayum asai ke bisi ninga orang bejaku betelai ba pending iya. Nih. Tinggal ke ditu dulu iya au. Kebuah ku ningal ke ditu ngambi ke kita nya tadi. Enda mudah enda ingat ke tampung cherita tu kujung agi. Ulih kena labi nya ditanggung sida iya ke dalam perau. Ti nya enda ulih deh. Kati enggau lepas ke baru. Okey, kitai ninga ke tampung iya ba seratus tusun ti ke 133 nyila. Baka ni ku chara sida iya mai labi nya pulai ke rumah nepan ke iya ke dalam perau. Okey naka tu dulu kitai betemu ditu serara dulu kitai lalu aku ngarap kediri nya ulih retai baru begulai enggau kita nampung cherita Empulu tu kujung agi. Empat dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngeturan. Cherita asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita. Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka. Uchu Damu ya sigi nemu. Mana nyawa pandai becherita. Sama ninga kitai oh ai. Ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka. Bejuluk Tegung Remaung Sana. Bujang lelang tanpa rita. Tegung Remaung Panggau. Bujang lelang mali diau. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.